CEO Ducati Motor, Claudio Domenicali berikan pesan penting untuk Enea Bastianini yang bertandem dengan Francisco Bagnaia di MotoGP 2023. Enea Bastianini diminta untuk tidak terlibat perselisihan dengan Francisco Bagnaia di MotoGP 2023 nanti. Enea Bastianini menjadi tandem baru Francisco Bagnaia menggantikan posisi Jack Miller yang hijrah ke Red Bull KTM. Namun, Ducati menyadari Bastianini dan Bagnaia bisa menjadi bumerang untuk mereka. Sebab, kedua pembalap tersebut memiliki ambisi besar untuk menjadi yang terbaik di setiap balapannya. Bastianini bahkan mengungkapkan keinginannya setelah menjalani perannya sebagai pembalap tim pabrikan, salah satunya yaitu untuk mengalahkan Bagnaia. Domenicali berharap persaingan Bagnaia dan Bastianini berjalan secara sehat tanpa merugikan tim. Pecco, beberapa bulan yang lalu, mengatakan sesuatu yang saya tulis, kita tidak membutuhkan seseorang yang membuat kekacauan, ujar Domenicali. Pembalap asal Italia, Francisco Bagnaia berhasil mengukur namanya sebagai yang terbaik di MotoGP musim 2022. Rider Ducati Lenovo itu meraih gelar juara dunia pertamanya di kelas MotoGP, sangat bergengsi karena melakukannya dengan Ducati. Pembalap Italia menjadi juara dunia dengan motor Italia, Bagnaia memecahkan kembali rekor yang telah berusia 50 tahun. Ada satu hak istimewa untuk juara dunia, mereka boleh menjalankan musim berikutnya dengan nomor kehormatan 1 di motor mereka. Pembalap seperti Casey Stoner dan Jorge Lorenzo juga pernah menggunakan nomor 1 setelah mereka berhasil menjadi juara dunia. Tapi bagi Bagnaia, itu menjadi beban tersendiri, dia belum memutuskan apakah akan menjalankan nomor 1 atau nomor khasnya 63. Ada banyak tekanan untuk pembalap dengan nomor 1, karena mereka berstatus juara dunia bertahan, mereka diharapkan bisa mempertahankan mahkotanya. Juga, ada banyak kepercayaan di paddock, menyebut bahwa pembalap dengan nomor 1 malah sering mengalami kesialan, termasuk tak mampu mempertahankan gelar mereka. Apakah benar demikian? Apakah ini salah satu yang ditakuti Bagnaia? Saya harus berpikir panjang karena tidak semua orang berhak menggunakan nomor 1. Ada beberapa pembalap yang sering menjadi juara dunia, tapi mereka enggan menggunakan nomor tan 1, misalnya Valentino Rossi dan Marc Marquez.